Burada biraz sonra yakacağız. Biz para veriyoruz. Canımız yanıyor. Evde bunun yüzünden kadınla çok defalarca tartıştık. Çünkü bu makine geldiğinden beri sorumlu. Yıkamadan, yani durulamadan bu makine bir yerde bitiyormuş. Biz de, bizim hanım da ben tabii makineyi ben kullanmıyorum ki. İçinden çatal kaşık alıyorum. Bakıyorum hep bulaşık, soğuk, yani durulanmamış. Evet. Ya hanım bu böyle mi yıkıyor? Allah ne kadar sonra arıza yaptı? Aldıktan ne kadar sonra? Aldıktan çok geçmeden arıza yapmış. Bu anlattığım sorun aldığımdan çok zaman sonra meydana geldi ama ben arızamı yaptı. Arızamı bilmediğim için. Yani makine biraz soğuk suyu alıp Firma yetkilileri size hiçbir şekilde çözüm bulmadılar mı? Görüştünüz mü? firma yetkilileri bunu o garanti sürecinde bu makine servise gitti. Servis makineyi yapmadan eve geri gönderdi. Çünkü bana elemanı söyledi. Bu makinenin serviste 15 gün durdu. Hiç işlem yapılmadan geri geldi diye. Jilatinin dışında sarılı. Servisin elemanın söylediğini söylüyorum. Daha ondan önceki elemanı bunun dedi ısıtma pompası arızalı değişecek dedi. Daha sonra yan tarafını açtı. Bir klipsini değiştirdi. Dedim delikanlı niye pompayı değiştiriyorsunuz? Dedi ki belki arıza buradandır. İşte onu değiştirdi. Bu dedi yine aynı yerden sorun yaparsa bunu ben garantisinden değiştireceğiz. Garantisi de bitmesine 40-50 gün kadar zaman kalmış. Biz Bolu'da oturuyoruz. O süreçte makine evde geldik. Karne tatilinde makine aynı arızayı yaptı. İşte servisi aradık. Servis geldi eve. Bu sefer garantisi bitti diye ücret talep ettiler. Ben dedim Kaç yıldır mücadele ediyorsunuz bir makine için? bu makineyle yaklaşık 4 yıldır mücadele ediyorum. Hatta 5 yıldır. Ben 2014 yılında gazmanalım yaptılar. Oysa servis yazacaktı kardeşim. Bu makinenin teknik sıkıntısı var. Değişmesi diye. Servis çözmek. Tamam sen yapacaksan yap biz çekelim. Bakın şu kırık. Acıyor şimdi yapamıyor. Geldiğinden beri bu kırığı belki kırıktı yani. Burada yakıyoruz. Var mı? Arabalar uzak gitsin. Atlar mı? Abi ben var. Abi girme. Lütfen. Yok olmaz. Yap abi ya. Gazete bile yanmıyor. Yapmaya gönlü yok abi. Yanmaz abi. Ben çakmadan değilim. Öyle yapmaz abi. Ben çakmam. Al boş ver. Kenara gel. Bakalım biraz. Dedim ben makineyi yakacağım dedim arkadaşı da ısınacak dedim. Biraz dedim ısınacağız. Bana ısınma zevki verecek. Sadece yedim onlara. Isınma zevkini tatmak istiyorum şimdi. Biraz da ben çekeyim arkadaşlar. Sandığa çekme reis. Ben de çekeyim biraz. Mustafa bana gönderir biraz. Sen çekmesen olmaz bak. Ne yapıyorsunuz ya? Yanların altı bir dakika. İçim çökerler. Yeter. Ulan. Lan oğlum bırak oğlum bayrak. Şuraya bak kapına gel. Ömer, o ne?